Halo, selamat sore teman-teman. Apa kabar Anda hari ini? Ketemu lagi bersama saya Dani di channel iVideo, channel belajar dan berbagi. Kali ini saya akan melakukan unboxing dan review sebuah produk mesin cuci dari Samsung. Mesin cuci ini mesin cuci tipe front loading ya, dengan ukuran 7,5 kg. Oke, nggak usah tunggu lama, langsung saja kita check this out. Oke, pertama-tama langsung saja kita potong tali pengikat yang ada di atas kardus dan kita buka kardusnya. Ya, beginilah penampakannya. Sangat menarik dan cantik sekali modelnya. Oke, dilepas dulu plastik-plastik yang ada di depan panel-panel itu, kemudian isolasinya juga. Ya, setelah itu kita buka pintunya dan akan kita dapati perlengkapan yang disertakan di dalam mesin cuci ini. Ada selang, kemudian kita coba akan lihat tabung dalamnya. Ya, terbuat dari stainless steel anti karat ya, sangat bagus sekali kualitasnya. Dilihat dari bodinya kelihatan sangat kokoh dan minimalis serta elegan menurut saya, dengan tombol-tombol full digital ya. Oke, langsung saja kita akan memasang bagian-bagian yang diperlukan untuk bisa beroperasi mesin ini ya. Sebelumnya kita harus baca dulu manual booknya biar tidak ada kesalahan saat kita memasang tadi. Oke, kita buka dulu selangnya. Ini adalah selang untuk air ya, air kran masukan. Terus ini adalah perlengkapan untuk penutup bagian belakang. Nanti kita akan lihat cara pemasangannya. Ada 4 biji itu ya. Dan ada kunci juga untuk membuka baut-bautnya. Langsung aja kita praktekkan. Ini kita langsung buka untuk baut. Yang ini adalah baut ini berfungsi untuk menjaga agar tabungnya tidak kocak kanan kiri ya. Nah, setelah dicabut kita akan tutup dengan yang tadi, penutup hitam-hitam itu tadi. Kemudian kita akan mencopot bagian yang lain. Nah, ini ada 4 buah yang harus kita copot dan kita harus tutup lagi dengan penutup hitam tadi. Takutnya nanti kalau kemasukan benda-benda asing dari luar ya. Oke, kemudian kita akan memasang selang dengan keran ya. Kita kendorkan dulu baut-bautnya, kemudian kita pasangkan di keran ya, seperti yang bisa Anda lihat. Kemudian kita kencangkan satu persatu secara bergantian formurnya agar tidak bocor airnya. Ini kemudian kita pasang ke dalam mesin cucinya ya, untuk inputan air, untuk airnya masuk ke mesin cuci ya. Hasil airnya bisa Anda lihat seperti ini ya, seadanya saja karena memang tempatnya juga belum jadi. Nah, oke, langsung kita praktek untuk pencucian. Masukkan satu persatu pakaian Anda yang telah diklasifikasikan atau dikumpulkan menurut
tipe-tipe pakaiannya ya. Kemudian masukkan deterjen ke sebelah kiri serta pewangi ya yang ada di tengah itu. Ya, kita masukkan dulu deterjennya. Kira-kira cukup. Oke, kita masukkan. Dan kita tutup. Pencet tombol on off. Di sini sudah tersedia preset-preset dari pabrikan. Ya, tinggal kita putar-putar sesuai keinginan kita. Nah, ini di sini juga kita bisa set secara manual. Dan tem ini gunanya adalah untuk memakai air panas ya. Dari 20 derajat, 30 derajat, 40, 60 sampai 95 derajat. Tapi kalau memakai temperatur ini nanti pemakaian listriknya akan sangat besar sekali. Nah, range ini digunakan untuk membilas. Kita bisa setel 1 kali sampai 5 kali, terserah kita. Kemudian spin adalah untuk pengeringan. Perputaran mesin, perputaran drumnya untuk mengeringkan. Semakin tinggi nilainya maka akan semakin cepat perputaran drumnya. Nah, di sini option berguna untuk memilih mau direndam dulu atau langsung saja. Kemudian kalau kita mau pencucian cepat, kita harus taruh di cotton ya. Kita harus taruh dial di cotton, terus kita pencet tombol quick wash. Quick wash ini bisa di setel antara 15 menit sampai 30 menit. Ya, untuk pemakaian sehari-hari kita bisa setting di daily wash. Kemudian temperaturnya kita off kan, terus rinse bisa kita pilih di sini 3 kali biar bersih. Kemudian spinnya saya buat 1200. Kemudian kita start, klik tombol start. Oke, seperti itu saja. Cara pemakaiannya sangat simpel dan gampang. Dan semua dilakukan secara otomatis. Nanti tinggal menunggu waktunya, dan kalau cucian sudah selesai maka mesin cuci ini akan memberikan alarm tanda sudah selesai. Nah, untuk mengunci agar tombol-tombol tidak bisa dipakai seperti itu, kita harus tekan 2 buah tombol ini secara bersamaan selama 3 detik. Ya, nanti akan muncul tombol lock. Nah, ini proses pencuciannya sudah mulai, bisa dilihat. Dan apabila Anda ketinggalan pakaian, di sini kerennya dari mesin cuci ini adalah kita bisa menambahkan pakaian yang lain ketika kita lupa atau ketinggalan tidak memasukkannya. Berikut ini adalah saya akan menjelaskan fitur-fitur Samsung W75K5 ini. Ya, ini Eco Bubble ya. Eco Bubble di sini berfungsi untuk ada mesin generator bubble yang akan menggenerate atau menghasilkan busa, yang mana busa ini adalah lebih cepat meresap ke dalam pori-pori kain
lebih cepat penetrasinya ke dalam serat-serat kain, sehingga akan lebih efisien waktu dan hasil pakaian pun juga akan semakin bersih. Nah, di sini kita untuk energi savingnya kita bisa 70% lebih hemat. Nah, kita bisa mengurangi polusi CO2 sehingga kita juga menyelamatkan lingkungan ya. Dan di sini juga sebagai pelindung dari pakaian Anda agar serat-seratnya itu tidak rusak. Eco Bubble sangat-sangatlah berguna sekali. Fitur yang sangat-sangat bermanfaat. Kemudian fitur yang kedua adalah bubble soak atau direndam busa dulu. Perendaman busa ini berguna untuk menghilangkan noda-noda yang membandel di pakaian Anda ya, seperti noda lipstick, saus, terus tinta. Itu nanti bisa hilang dengan teknologi ini. Di sini deterjen akan dicampur dengan air, kemudian akan masuk ke dalam selang dan masuk ke dalam generator bubble, eco bubble-nya ya. Dan dicampur udara dari luar akan menghasilkan bubble, menghasilkan buih-buih yang akan berguna untuk merendam pakaian. Di sini buih-buih itu akan masuk ke serat pakaian Anda dan akan mengangkat kotoran-kotoran yang menempel pada pakaian Anda. Dan hasilnya nanti akan lebih bersih dan lebih wangi. Kemudian yang ketiga adalah digital inverter. Nah, ini salah satu teknologi yang sangat-sangat berguna juga, yaitu digital inverter. Ini adalah perbandingan digital inverter dan non inverter ya. Kalau digital inverter itu memakai magnet permanen, kalau yang non inverter itu masih memakai coil dan seperti arang itu ya, batangan arang. Jadi itu bisa habis arangnya. Nah, di sini digital inverter akan meng-save energi. Bagaimana cara dia menghemat energi? Karena dia tidak goyang, karena dia sangat presisi. Nah, dan tidak goyang, maka mesinnya pun tidak berisik ya. Mesinnya tidak berisik dan tetap tenang, serta mempunyai ketahanan yang sangat-sangat lama. Dan mesin ini juga digaransi selama 11 tahun untuk digital inverternya. Kemudian AdWash. Nah, ini tadi yang sudah saya jelaskan di depan, bahwa kita bisa menambahkan pakaian ketika kita lupa memasukkannya di depan. Nah, ketika kita lupa, kita bisa pause mesin cuci ini, kemudian kita masukkan pakaian yang ketinggalan tadi. Ya, seperti itu. Dan kita tutup lagi, kemudian kita start lagi. Sangat simpel, tapi merupakan fitur yang tidak dimiliki juga oleh mesin-mesin cuci yang lain. Kita juga bisa menambahkan softener ketika kita lupa sebelumnya.
Oke, ternyata sudah selesai. Oh, ini yang saya mempraktekkan untuk add wash ya, karena baju saya yang lupa. Kemudian kita masukkan baju yang lupa tadi, kemudian kita tutup saja pintunya dan kita start lagi. Oke. Kita akan tunggu sampai cuciannya selesai ya. Nah, ini tinggal semenit pencucian. 0 dan selesai. Pencucian telah selesai dan kita tinggal mengambil cucian yang ada di dalam mesin cuci untuk kita jemur nantinya. Ya, sudah 80% keringnya dan siap untuk kita jemur ya. Pelan-pelan memasukinya agar tidak jatuh ke lantai. Oke, segitu saja review dari saya. Menurut saya mesin cuci ini sangat worth it untuk dibeli karena memiliki segudang fitur yang sangat-sangat canggih dan akan sangat membantu dalam pekerjaan kita. Cukup sekian. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. See you and dadah.